No pienses encontrar la perfección en los que te rodean. La excelencia es difícil, por lo tanto, si encuentras fallas en las personas que admiras, no te desilusiones, bríndale más amor y apoyo para que se repongan de las oportunidades perdidas. No desprecies a los caídos, sino levántalos, poniendo de relieve aquellas cualidades que tenemos como patrimonio interior, de modo que aquellos puedan superarse y triunfar hasta el último. Esfuérzalos a que sean valientes y sigan el camino. Tomadle de la mano, dadle una mano amiga y verán que este mundo cambiará para bien. No seáis necios. Si algo hay para cambiar, cambiemos. Si hay algo para decir, hay que decirlo. El corazón siente, nuestras almas saben todo. Primeramente, conoced los corazones y entenderás que todo está en tu interior. Por lo tanto, comprenderás que la vida es más hermosa de lo que te imaginas. Oh eterna felicidad.